Lasa tsika. Zabaka kofa managna dossier n'olo igny. Za tsara mihambigna mare ndraiky afaka mare. Hamieko izy foration nany. Li divine paka. Anao ty masotinao ndraiky masotinao montraka tsy miteraka be mantsiny io. Anao misy problème amindry zanako io. Anao baga fa tsy nanjary io zarango am karokotra anao tagny na tam kibony mamanao tagny. Ndraiky tam ranombabanao tagny. Anao fa fandroaka edy fa anao tsy holo. Fandroaka n'olo. Za fa nagnambara aminao za mikopoko anao telo fanjava. Anao kopoko fo. Fa nambarako anao ko zegny. Lumbulumbun nazo ni amboa mtu anao naziko. Sino nipetraka anao tambany trangon Claude mesa l'hôpital. Tsy voahefa anao, voaroaka anao. Mambuta mvili. Nipetraka anao ta tsara rano. Tsy voahefa anao, voaroaka anao. Zaranga mi adresse anao jaby tany nipetrahanao jaby. Anao rampoko zafo. Egna non tilimpaty losta Dar Salama. Fatinao ko fa tilinta Dar Salama tsy na efa tragno ko anao na Dar Salama voaroaka. Matoeva vinolo nipitrahanao pandafo brochette Dar Salama o. Malavelogno izy jiaby ndizafy nizisaka niany ty. Ha? Togno araiky anao nipetraka matoevavy io tsy parata tsy goroso tsy bazary. Anao ndraiky misy pisongosongo fa ndraiky lendes tema yoto baka lela fatsagna miagnaragna nasy. Lela pisongosongo anao tsy am bahary tsy am vola tsy am parata tsy goroso. Zama mutiputike anao eto anao fantazafo. Ndo furona dossier ti anao furona igny momba za baka la réunion fa za tsy wentedi. Boko tsy clandestin. Tsy sans papier. Zama ngitsakitsy no malandi misy ho futsy eto. Zami duri ho futsy eto. Anao hempaka zafo. Anao hempaka za. No kuni empake. Di termine mateva vono tongo areki katu kuna hazo vaza mati mutu kadona no ndafo ano mzai. Ndreta amnyandan mariage no futi saki no invité mateva vundre na tapaka gatona hanin mateva na pihini no pangere no tor maso ter no tanendi no izin na meluno. Ti saki no hamnino mtifanzarianga no zegny li divine li dini ti fa tsy manjary sandra ty. Nangan nandendafy anao mjetso manambola nangala kambuty anao terminao mbilbe. Nangala anao tragno na vorovoronao. Tsy voahefa anao tragno nangapitranao rotseko. Hani ahany rotseko tsy voahefa anao. Farany ni bong faty rotseko ni pareka faty. Aza mangano raha fa raha tonga antena raha leontena tontena fa tsy mikapokapo karaha tony ambarnao karaha tony tinginao ngiany voto ma tona mivolagna melogno tsy nateraka anao. Na vorovoronao zanak'olo nangana ataonao terminao tsy voavelognonao ni bong faty jiaby. Li divine namboa tompiny zegny. Vava baka be we fa hignina hely. Ha? Ino amzay raha nisy? Ni volvolagnin'olo izy tamitoetra nataony amin'ny matoevavy ny tarimy izy igny. Matoevavy io managna tokotany fa tsy nahasa tragno tam fotoagna zegny. Koa karaha zegny izy tam matoevavy io iasako tragno amin'ny taninao fa condition taninao soratanao amin'ny agnaragna anaka. Anao karaha nahavanga tragno andafy. Ino to devanao tanin'olo Madagascar agny anao volagna fa nahavanga tragno andafy eto. Mandeha milatra amin'ny erreur amizay 5 heures du matin mangala train. Fagny aminaka mihina tsara mipetraka tsara mihina volan'ny retraite ny vadiko eto tranquille eto. Bonjour riavako aby salama salimini t'inquiète pas. Mandeha mare foato. Ha? Tanin matoeva vinolo fa namelogno anao koa tadiavinao ravegny. Anao tsy holo fa fandroaka. Anao tsy holo fa anao fandroaka. Bibindraha kakandraha. Raha tsy sora raha tsy jery. Velona mampatahotra ho izy ny fitenin'olo zay. Maty koa mbala mampavozolo. Raha tsy mboany jeriny. Anao olo nanjary. Am tsy fisianao jery. Za amindraiky anadahinao. Fa anao tsy si jery io tellement jerinao ko
mga petrika piège kon nom na kazaul talen piège kon ze fateno hangutania vevraza gente ko zobjan ramomba za kuiza na dahino vote kareke amno ki borek ni fungos ngandeke no anozo metet ke zande ngala raseg mamomba nom na dahino ali fa salavt jernom dimopul tong fa tilo sulavt lota harana dahino ci sile tanda e vulngam na kake zeg anol vote kareke ndek izi tsuntsur ni fungos ngandeke izi ha sara tono rengara nazi hangutene izi ko teza zati mila mangutane na dahino izi juste mina ka Facebook zam ke kizo ke mabe za zandre mailza ti henga no manung ne ngar nganul jab to ko midike malti tutu ino titi ino artificiel no deri am glasi no ndek tata motu no yu fan ruaka nungwe no dadino sami asa tinen zare po tiangan farantia herain matendra heno diplom nin misam no igi golti gigoli ano maherande manung Google channel fa gigoli buka lavka lela jabta Madagascar to lavka gigoli luaka fara burburin gigoli buka lavatay no ndek zami coupe ko no eto zamanga ne dossier no imparien à chaque heure chaque minute ko fa tête lok fa charger ko fu tête lok charger ko fu ano ultimanzar depuis Madagascar marufulu ni rod nangan kweta na zuvadi na venda fet vangenulu hanoti sulma vita mamange non rek no nino rati jeri luota havyo no mavuzu roto mosa mahamai no jabo vazava dinoyu ti sulma ndia tangu no kala lova lavu bengi pisun mandia tangu no fa uluvelu nkara no ti mandia o ti manzari luota bozano zeng ham ti fanzari nga no fo bozano zeng zamba ivandrivandrano za ivandrivandrano nona nengin fu mahazo linete be karalinete pandroka apusi suka 5 minutes sa banala kam no zing timpet katara cheko sa tetira maso no fa sa te yufra vela beto yufra misam no rasraseno zelu nendwana ko tete loko halinkali yambala disanu kuwa fate dossier na azuma murom tumir nga vul ci wokiki ni ndek pipikin vul futunan ci manzari mamurom tu dossier bomba no depuis des années za hangela kela kizi hanon rek mdofu mu récolte vandi bakala réunion wano zenke récolter vandi no fa marko lu mi ambingwe in prévenom lendi fa zambo na tsarna nga bokara distant Facebook na ka tetu haratsarin kit kfen nga nul ko tim kit kfen nga naka lasa tsika ra dadin bo piso maninchi fu terkala glasge mafana tatam retu motun zele fana mun lela herweno zoy fatel nyavyu hamuno reki ko baka noyu eto tsika meta tu intantara fa beriziki tsimenti o fum kupu no tvo kupu no vul malade be ushi